mayambu ahan namaktada Panthou Liklam na ikong na khurum jari ngasi amuk tabirasi Pukchel Leptabi ahum suba saruk ngasi gi wari asida nauchaga thobichaga mari leinarami haiba Rahul na khangkhraba matungda ngasi makhoi ahum gi punsida karam ba awaba khudong thiba mayong na kiba haibado ngasi gi wari asida amuk taminarasi ngasi di Rahul naucha amadi thobichagi mari khangkhibadagi mahak college suka kidre machi khudingda mahak ungduna kapki mamanabagi mangda ikaiba chopa kaya phangmuduna maram moraga mahak yumdagsi thokidre masagi nungaitaba awaba kaya ado khangin ngamdabadagi mahak yu phawba thaktuna masagi awaba nungaitaba singadubu ngakthona bkhona rakhi thobichana mangonda phone kaya rak tawi Rahul kaidonungda thobichana phone tarolabasu mak paikidre ningamdaba pendaba ikaiba kaya aduna mahak ngasidi yu thaktuna ngausinaba haibadasu oirakhi thobichadi maga nauchaga leinariba mari ase Rahul na khangkhre haiba ma khoji phawba khangdri nongma Rahul na college karakpu numit amada thobichana Rahul bu wari amada sanasi haiduna lamhang amada kauraga makhoi ani wari sanaki numit ado Rahul di thobichada wa amata ngangde mamittagi pirang kyadi lepalaitana sinthai thobichana hangi da nang engonda kari pendaba leibage kari sauningba leibage nangonda na phone tawbasu nang di phone su pairakte nangonda kanana kari haibano nang engonda kari gi sauribano kari maramino maramdo mukta takpiu haiduna thobichana Rahul na tattana hangi Rahul do mahak ahan madadi kari mata khumde tungkona di sauningba madi pendaba kaya aduna thobichada mahana ngalaki Rahul na asumna hairaki karigino nang engonda namthak tawriba nang nauchaga mari leine haiba nang kariga engonda khangandribano maruma pang sauna halaga maruma pang yangthina halaga nangonda kari kanaba phangbage nangonda kari penba leibage nangina tawase tasena ma ai pende nang yamna phattaba nupini haiduna Rahundo kapla thobichada ngalakhi thobichadu khangle Rahulna naucha amadi makhoi ni gi maramda khangkhre haibase ma khoji kari tawgani khudakta thobicha saklo lama lawrakhi thobichana asumna harakhi nauchaga aiga mari leinai khangnai haibadi kanana hairiba kanana tamlakke Rahulna khumlakki yare nangi adukumba tato torolagano nakhoigi tata thajagadaba nupado aidi natte thobichana makhum lai phare nangna yamna thajadrabadi nauchada hoji ai phone tawge makhoina engonda adumana sanaba yabra makhoina panghaita hairaga yaba nupira aise haiduna thobichado khara saurap tawraga ma hawgalai hojik nauchaga nakhoiga punwa phangnaba tabani nauchadai phone tawgani nauchasu nangina nakta kawgani wari kya sanani haiduna thobichana khara sauna ngalakpadagi Rahul do khara taptharei Rahul na mahangi nang asengba nauchaga nang mari leina dabra haiduna tapna hanglai thobichana hai maga aiga mari leina de ma ai khun masenne wari sanaba kauna ngangnabadi tawe tasengna hayo maga aiga mari leine haiduna nauchana nangona tamlakpra Rahul na makhum lai natte nauchana engonda hairakpa natte mahaki mamanaba mana tamlakpani engonda matang aduda thobichana wathalaga makhum lai karimata nungaitaba khangano makhoina kalakpadagi nangonda paulana tamsinbani nauchaga aiga ngasi phau pulakpada nongmata adukuma wari sanakhiba laite mana singonda wa amata kangthorakhiba laite makhoina nangonda phagi tawbalaknaba soidana oramgani nongma nauchai khoi punna wari sanasi nangi jingnaba khudima koknaba mataw asumna thobichana Rahulbu themladuna makhoi amuk college tarna lakhi mathangi numit amada thobichana nauchada call tawraga makhoi ani amukta unnasi haiduna matam thaki numit aduda thobichaga nauchaga wari kya sanai
wari sanaba mikup aduda thoibichana nauchabu chairaga ngalakhi karigino nanga iga khangnarami nuksinarami haiduna nangna Rahulda muk takthokliba nangna adumna taktholaga nangna adumna sandolaga nangonda kanaba kari phangbage wahaye tu tabada naucha punga ngakhi mahangna harakhi Rahulda aidi kariguma amata haikhiba leite nang aigi maramda wari amata su Rahulna khangdabane thoibichana makhumlai nangna haidrabasu nangna namanabada tamlubanina namanabaduna Rahulda punna tamlamle hojikti Rahulga aiga su khatnare chaunare masida nangonda phangliba kanaba nungai basi karino haiduna thoibichana nauchara chairakhi nauchado tumin leirambadagi handakti shauna thoibichada ngalakhi nangna khaliba wakhansi karino Rahulga aiga marupne marup anigi maraksida nangna thamliba nangi nuksibasi karino Rahulga khangnage harga khangno masigi maramda kariguma thodu amata engona chela halakano yamna ware ai puba thangma ngamdre nangna sanari bili lase karino ai tasena khangde nupi khudima asmaina loina tawbra haiduna nauchado shauna thoibichada ngalakhi naucha saure khangmadagi thoibichado khara tapna amuk nauchada hairakhi naucha Rahuldo wakhal laina nabani mak hojik wakhal nungaitrabadi mak soidana phatanungda thokpa yai please nangna wari amatan Rahulda sengdokpiyo natrabadi Rahuldo phatanungda thokpa tare nongma ekhoi amukta punsi nanga aiga mari leina de khangna de haiduna nang Rahulda amukta haibiyo please haiduna thoibichana nauchagi makhong paiduna khurumlakhi nauchado kari haironi mahana nusijabi nupi yamana mangonda makhong paiduna khurumlakko mikup ado naucha khangma ngamkide mamitagi mapi lepa letana sintharakhi nauchana thoibichabu chingkhatlaga asumna hairakhi phare punamak aina phanaba sillani Rahulda su aina wari khudimak sengdoklage nanga iga kariguma mari amata leina de haina nakhoi ani ngasidagi nungaina nuksinaduna punsilai pun nungaina panminau haiduna nauchado kablaga thoibichada hairakhi thoibichana mo hairakhi naucha nanga dumna haigano nanga iga kaidonunda kainaroi nanga iga kaidonunda lapnaroi naha moibagi ngaktang aina pangang ngangjarabasu panglang langjarabasu nanga igadi kaidonunda kainaba yaroi haiduna thoibichana mo hairakhi thoibichagi asigumba maba mu nuksiba manna mata wasidani nauchana haifam khangdriba khumpham khangdriba nauchado wa mata hairamde phare nang lehoro ai chalage haiduna nauchado kabla jatki mathangi numit amada nauchana mahakki mamanabuda phone tawraga Rahulda mahakna ngangbo haisingado singdokko haiduna haijarakhi mamanabado singdoningda Rahulda mahana ngangluba singado phagi tawbani ekhoina nangbulaknabani haiduna singdokhanki numisigi matungdagidi nauchaga thoibichaga su wari kya sanakhidre nauchaga thoibichaga su amukana unakhidre nauchadi nungthin matamda mahak home Twitter chatle mahan home Twitter chaliba yumbu dugi machanupi masak mato yanu phajai hek yengbada nusiba maithong mangonda karigumba awatpa amata leitaba nupini mahi masingsu matik chana tamlabi nupini nauchana home Twitter lapu khuding nupiduna su nauchabu yamna luna tawi nauchagi chamchamba nungonda wa kya kana ngangjadaba matawado nupidugi ngawphamni lumlaga yengphamni nupidugi maming linthoi kawi mahaksu naucha khogi khundagini nupido nauchana lakpu khuding lumlaga kaya yengjai mahang lairik takpa matamdasu nauchada wa amata ngangdana nauchagi manakta phamlaga nauchagi mawang mataw kayabudi lona yengjai nauchana di karigumba amata linthoi gi maramda khankibasu leite khansu khande nongma nauchana tuition tawringai gi matam adudani thoibichana nauchada call tawrakhiba
Thubichana Nauchada, Makogi Mamangi Lampaktalay, Hojikni Hector Topira Uhaibadagi, Nauchado, Tushalo Shilamdana, Thubicha Unaba, Lampak to the Chatke. Magna Hegyo Bagadi, Lampak to the Rahulga Thubicha Lerame, Makoi any Ubada, Nauchado, Wamatanangde, Domina Mai Luktaraga, Makoi any Manakta Changi. Thubichana Heraki, Darahul. Nangi chingnaba do kongnaba nasidi nauchaga wari sanaro nahanamuk nauchagi mamanabana nangonda phagi tawbado nasidi nangi chingnaba khudima kolani nauchaga nanga wari sanau haiduna Thubichana Rahulda hairakpado naucha tofum khangkhide wa haifam chu khangde tumin mamai luktharaga leiki nauchana tapna Rahulda sumna hairakke marb Rahul Thubichaga igadi piling ay digiti na nagpamarop ni maga igadi kariguma mari amatalay na deda nanga magalay na riba mari siya nang namabo kaya nuksiba no nuksidaba no thamoy siyang dabra haydo na yung badagi ako'y na nangwanda phagi ito tawkiba ni nang ako'y bula na lawgan ko haydo na Rahul da nauchana hairaki Rahul na chukumlaki kay sumnungay taba khandre da hujik pudi haydo na Nauchana mo makhatarake Thubicha se yamna chambane yamna suphabane nang maga phajana nuksino leno haiduna wahi kaya amadi kangthokrabachu thangnaba mikuptadi nauchado mamittagi pirangdi khama ngamdana tapna sintharakli matawasumna makhoi ahum wari kya sanaraba matungda Rahul do matam thejilakle haiduna mayumna chatkre mahak chatkraba matungda Thubichana Nauchada tapna sumna hairake Naucha na ingonda saubra Nauchado wa matangangde ngaktang ledaga tapna khumlai nangonda di aidi kari ki saugani ngasi aina warau jaribadi warak pangamdaba aigi thamoy asibuni Nauchado asumna hairamlaga tumin chatke tawi mahangna chatke tawbada Thubichana Nauchagi khudangda jale Thubichana hairaki Naucha ngasi nangna ningamdana nangi miludagi pirang sinthabado tasengna ay yeng mangamde ngasi aina phana langlurasu phana ngaururasu thangnaba mikupta nangbu hekta kawba ngamde nangdi aigi pilingaidagi nuksinarakpa nupane ay kanadasu yum paloi nangonda ay soidana layni haiduna Thubichana Nauchada hairaki Nauchado mahakna adumna hairakpa wahaidudani khangpham khangdriba mahak mamittagi pirang kayadi lepa leitana sinthai asumna makhoi ani wari sanaringaida nupi amagi khonjenda Daan Naucha haidana kaurakhi makhoi animak khonjela du tamna mamai laitholaga yengi khonjela do atai kanagi sunatte linthoigini mahak activa ama tonglaga makhoi ani gi manaktana thojilakhi Lintoyna hairaki Daan Naucha nangdi tuition chu loiramde nang sida kaidoino lao nanga iga thaba amata chalusi haiduna Lintoyna hairaki Thubichana Lintoyda hangi kadaida chatoino Lintoyna makhumlaki karino mana pakhangne aduga aina lesabini pakhanga lesabigadi kadaida chatkani ngasigi Pukchel Leptabi ahum suba saruk asibu tabiraga kari phawbibagi haibado comment amamdang thambiramo mayamu aroibada amuk hanna Panthou Liklam na ikokno na khurumjari